Qual é pessoal, qual é, qual é, tudo sabe, tudo na paz, kel é bu nigga Jay Pires. E pessoal, di serteza dja bu obi es artista li, di serteza dja bu bu ta lembra di se voz abo ki ten mas ki 25 anu di idadi, di serteza dja bu obil ou dja bu odjal djuntu ku su boss, ki tanbe é un otu exselentíssimu artista. Pena go ki rapaz é po pui tag ba buscas na undi ki es sta po lebas pa studio e flas bu ka ta sai di studio enquanto bu ka lansa bu ka bu ka fazen 10 12 som 12 som kada um di nhos um som pa mes kada um di nhos Si bu ten 10 dia bu faze kes 12 son bu pode sai. Ma enkuantu bu ka dan 12 son kada un di nhos, nhos ka sa sai di studiu. Kela ke pa faze ku Suboz i Patrick Belo. Kela ke se nomi, Patrick Belo. E feiu go ma se apilidu é kela kuse ki N ta fase? N ten ki ben txomal di Belo. Hey! Nton, nu ben odja kel múzika li di sel, ki é ka un, é ka un múzika resenti, porém é un múzika pa lenbra pesoas novamenti di ken ki é kel gaju li, di ken ki ten kel vós li, ok? Nu ben odja-l li, nu ta da nos opinion sinseru i sen sensura, rapaz. Es jóven la di Kadjeta, nu bai. Vison Films, ki é di ses. Su voz, what's up? Kel-li txoma Verão a Verão e foi lansadu 8 anu atrás. Luís Martins na direson. Amor bo é que flor de primavera que Txeka me voz, yo. desabrochar Txeka voz, yo. Dentro nha coração Bu tem um brilho intenso na olhar E rapaz ta skreve, eh. Tá vê, pequena? Pequena leve, txiga flup. Deus libra-m di pensamentus di pekadu. Nu bai. Yo, txeka voz, yo. Amor ku bo Pasadu i prisenti Oji dja kruza. Yo, ami n ta atxa ma brother li ti na rock bu ta pul pe kanta e ta dal ku dor ku tudu se voz la credo nu bai. Nha futuru mi sa dexa na bu mô Txeu amor ke pa da Mundu interu ki N kre mostra Brother brabo yo. Liricamente excelente, voz excelente, beat mua. Deus ta abençoa sim, yo. Yo, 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 pessoal, e desculpam um bem da claque ou, ou algum coisa do tipo, mas eu se lembra de aquele calça ali, que esse tipo calça ali, ó. A nós, nu ta daba koxi, ma nu ka ta bisti el, ma kantu ki tudu algen pul na moda, N txeka munti di nhas niggas ku el, e entra na moda ku dodu ku tudu, yo. Nu bai, let's go! Bora, odja, odja, odja musikalidadi. Musikalidadi. Credo. Ken ki faze kel beat li, yo? Ku essa informason li, N ten ki pergunta-l yo. Oi, oi voz yo. Yo, kel ki nu meste ainda é ben. Na tudu estação, do verão até verão. Bo é ki torna nha coração, minha mão. Onti, hoje, Sempre. Ku bo ta sta sempre contente. Bo é nha musa do verão, mi ta amau. Na tudu estação, do verão Verão até verão. Bo é ki torna nha coração, minha mão. Onti, hoje, sempre. Ku bo ta sta sempre contente. Bo é nha musa do verão, mi ta amau. Porra, yo. Na tudu estação, do verão até verão. Bo é ki torna nha coração, minha mão. Onti, hoje, sempre. Ku bo ta sta sempre contente. Bo é nha musa Do verão. Pau! Vison Filmes, pessoal. É kes artista ki é bon, ki é brabu, ki é xeiu di talentu, ki é abensuadu, ki ta disidi toma féria. É kes artistas li ki ta dura 2, 3, 4 anu pa lansa, pamodi es ta ruspeta i múzika a pontu di ka kre lansa otu kuza si ka for a mesmu altura, má é kes li ki nu meste di novu. Rapá, nhos volta, inda ben ki fmi sa ta volta, si e ka volta N ta manda-l boka bedju li sin, yo. N ka ta manda-l boka bedju ka kel-li, N ta manda-l, N ta koba-l, bu sa intende kel-la ki N sa kre fla? Ya, má rapás merese torna ben di volta ku dor ku tudu, men. Kredu, yo. Patrick, xa paranoia, men. Nen! Xa-m mostra nhos kel múzika go, ki un di kes múzika ki es foi bué konxidu pa el. Nu pui só un txerinhu li. Subos! N ta insaia tudu pa pode fala I na momentu N ka ta konsigi spresa Korpu ta treme, ta perde jetu N ta konfesa ma bu ta dexa-m asin N ta sunha kordadu ma pode inkontra N dja planeja un futuru ki dja N kre realiza So ku bo na nha ladu Ami é un sonhador konpletamenti apaixonadu Nasce un amor ma N ama-l en segredu N prende kara ma N tive medu Txeu vez inda N atxa é sedu So si olhar fosse tempo e espaço perdi Será ki es bes N ta sedi Pa N fla-u mo ki N ta ama-u Fla-m li si rapaz ka merese po blokia-s po prende-s dentu di studio pa pus ta kanta. Monti algen sen ninhun vokason, sen ninhun don divinu pa kanta sa ta insisti na fika tras di un mikrofoni i kes disgrasiadu li ta ta oferia. I ora pá, nhos ben, nhos ben. Su bos fladu ma teni trabadjus exselentisimus pa ben tanbe i Patrick Belo dja konfirma ma e teni ses trabadju pa ben i e kela ki nu sa fika atentu na es, ok? Pesual, un grandi abrasu la pa nos tudu. One love!